Onsing Tokbi. Ronghang, Office Secretary, Public Secretary. Nelitum pining 2025 aningkan ke lapuson meeting kecheng chenglo, atumi jerso meeting Kuki atum penta Singhason along meeting dolo. Lapen arong tin ta, along tin ta non nelitum chengthubomlo. Kechengthu la, lahelo. Athema lake nelitum rat atum aphan ke kethan nangji akimi alam ta vangthubom titi. Kapachini nangji ason do-olang, lathu ke kachini nangji ason dopik apotsi, lasi kapachinithura, labangso APHLC ingtangpik pen, ingtang muchot ako pinchongthuji aphansi nelitum lahai keklemlo. APHLC aphan kapehai pen, Sainik School terek pondet pen, rat atum alongle chelongthuloklo. Hala Dorsing Ronghang abang ke Sainik School bi pen poisa cholongji compensation pu abangsi mathachotlo he. Compensation poisa ke menmen jutkokji ke di. Seta hala longle abang ke kaita dover. Karbi arong la ajir dingpiklo, ningkan pharo pharo pen hadak kedo. Alanglitum ahem chikim, alanglitum ahavar chithik pemelo. Halahei hui si phalangho pidakji pu. Karbi atum aphan hadak pen pape katrukji pu. Nelitum APHLC hadak haidet pen Karbi atum katruk jokplotlo. Alongle te chibilongloklo. Sainik School ke ali avedet ke. Sainik School non ta hadak Goalpara ta do abang kedun abang ave lake. Hadak ta kedun abang ave pulo. Kapave pu pulo hadak ta. Lasi dak nangkebi ke lake thang ali avedetji. Nangkedunji kaporheji ta bang akhei si jasemet porheji dak ke. Athema Sainik School pen pass lote army along akethe cheplangdun longji ke di. Anke akethe cheplangdun longji pulo tangte la Aryan akhei, Bamun Khatriya atum, Bongo Sena atum ke ilitum aphan army akethe ke nangpacheplang longle. Lasi la Sainik School ta admission pape-en longledet titi. Nelitum ke Borjan ta nangne pulo. Borjan asor te chechini nangji laso alam abang ke. Konat adim lo ne nelitum labang chinile lang, Borjan adang theta, theta na pot, pini si karjulong lang. Jongsi Borjan bi pulote lake pibi nangne, itum aphan dak akam ave. BJP atum ke nelitum aphan apasor, kasorsa akam kapeklem toi ke Bongo Sena atum si keklem lake. RSS Bongo Sena atum si la BJP atum aphan ketoi, lasi kapaningje. Athema APHLC haithor lote Inglong arat lapen Adivasi lapen Khilonjia Ohomia atum si ale anta longlappo. Anke ilitum edet cherai undetpo. Bongo Sena atum dak edet nangthi longledetpo. Lasi na ithi, itum adet nangkapithi, kapithi longji aphansi la BJP atum ke, BJP atum aphansi la Bongo Sena atum toisi ilitum abirudhe nangpaningje lake. Rat atum si chethan, chingki chethan amei le. Alanglitum pilo kethanpo. Nelitum APHLC heno pu ningje varet chot anke halatum rat atum aron ta chini thekthedetji. Sakori ta longledetji. Non ta sakori long vangve Karbi atum. Karbi atum Inglong arat atum sakori longledet kangjanglo ke di non. Kelongji pupe, pupe ke alanglitum. Kelongji ta hala BJP akehoi atum adon arap atum aphansi chipichot anpar ke Bongali Bihari lapen latum helo non Bongali Bihari atum helo sakori kelongnei. Itum alar si poisa pon-etlo. Hala papelong nangne pu ke rat atum aphan thanthedet ke BJP atum ke. Sixth Schedule aputhak nelitum dak chethan chimum ponlo. Lapen ke public awareness kosonsi ilitum chepaningding pen ilitum ale longji ma. Ba chepaduk pen ilitum ale kelongji ma. Lasi chepaningding nangji lapen selet lepin nangji lapen ladesi ilitum ale longji. Laso aputhak nelitum chethan chimum ponlo. Lasi dak nelitum la dak tovar pini kave dak 19 Dhansiri, laso aputhak ta nelitum chethan chimumlo. Tovar kave ajoine rat atum kesung, student atum ko-an kesung. Lasi itum Autonomous Council dokok ta ilitum lason ilitum tovar kave, mission school ave, kejun alang ave. Lasi dak development abang longdepin Dhansiri constituency along. Lasi nelitum ning arong avepin la Dhansiri arat nelitum ko-an nelitum kesung keboi. Nelitum abatai batai ta nelitum media along ta choningri pilo, Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon akehai PWD in charge aphan chenglok, then Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta nelitum prang prang ta pachini bomlo media pen ladak development kave ajoine dak ko-an rat atum kesung. Dak sakori ta longdepin. Lapen ke hemso ta longde. Lapen ke electricity, lapen kejun alang kave. Lapen mesen kejun alang kave. Ladak akesung dopik hanya. Lasi media pen neli choningri non kechari bom Karbi Anglong Autonomous Council ladak non kechari bom akehai atum aphan choningrilo. Lasi ladak Dhansiri arat akesung laso kepajokji aphan la development ado tovar pen chenglok akaprek kaprek a-development kelongji aphan lasi choningrilo. Suri bosti along mei kepadopon ke dak mesti mei pensi patut biponlo, lapen jasemet labang ke jakong chepharang labangso amei si kepadoponlo. Athe abang ke non angthek theklong abang lahelo kedamtang MP mate Lok Sabha kilik ahut APHLC asong pen homosti 26 angbong pen kep along abang chepahaidundetlo, halaso kaphirik kaphirik non abang ke alanglitum rat aphan kether kehap kapi lapuson penang angdeng non keklem pon theklonglo. Rong arlo jasemet lam kepon thaplok laso abang nelitum birta chelonglo. Lasi non abang ke nelitum laso abirta langnono lapen laso alam chobai abang ke lake tengdun nangji. Laso ketengdunji aphan nelitum ke non ke nangchepharang lapen laso abang ke chesik kechedang tang thaiselo. Si non laso alam lamjir vangchitlo. CEM interaction program pu non keklem pon abang ke lake alanglitum jasemet pupon abang ke council si ha rong arlo pondetlo. Lapen haladak monit atum keduk kesung alam abang ke nangchethandun longpo pu. Non alom akai ke keduk kesung alam chethandunji aphan ke internet ajuilo, non abang ke komat ahem si kopi koson akesung ma non ke birta kele thailo. Keklemkle puchotlo. Non abang akesung kolo kopisi dolang ho pulo kiri bu ming athai ave mati. Akesung ke si biruilo. Keklem si klemkledetlo. Non interaction program kedam ateng te nelitum ke keklem nang sai nangklem thailo, non ke pine dolang ma ho keklem nang ho pu ateng mati non ke. Rong arlo damsi to nangthandun non to pu. Thanjok pulo chini-etlo kente. Rong arlo kesung alam non dak si kechelang un-e pen longle nang achejor chelong, nang achejor pen dak hospital along CEM ansi bak dak dunkok thale CEM ke hai ta. Chini pon par ke methang rat atum keso kechelang aphan bang si tangka maha kadure ma. Lapen anparta me alangli si ong chini ongpo, arnivang ta alangli along keso ke-un-e aphan tangka maha sonson nangji pu ke abirta kaita de hoi. Apotlo, atum nelitum sungpiklo. Lasi lake jasemet ke unemployment pulo keklem kedam laso avarsai kave, kerengji avarsai kave. Halaso aphuthak kopilo non CEM kematha, kopilo mekphrang dak kopine alangli kengkam kedengji doma. La thantha to rat aphan. Kata ave. PGR, VGR aphuthak eviction keklemji komantulo arni pen apor hok tha. Kata thekthe. Kethek ke kopilo, rong arat aphan BJP party nangdunde pulotangte ration card nangthanji, sang a-card nangthanji, lasonji lapuji lason kether kehap lahelo kethek, ketheklong dak abang ke. Lapen lason kaprek abang ke thangta thekthe. Lapen ha Biswanath Chariali along non het jong ta paklanglo kecho, kecho pangle balang. Kuti isi ra lakh 50 atangka panonglo lake aber aklong ingdeng isi lapen athak ingdeng hini. Kadokave ingdeng kethom kekim nangji ahem. Kekim ko-an lo, ha hem ban along athak ingdeng isi parjapon loksi, kuti isi ra lakh thomkep ik-etlo. Lake corruption mate kecho kapanglim thekdak. Laso aphuthak pini ningjelo ma? Ningjeje. Akesung alam ke paklang ulo ni, thangta abang ningje kente jo. Si non abang ke lapen ithi karjulong dolang, laso alam ke lake pangdak vek nangji pu akenangsot do. CEM interaction program arni Dongmukak along inut Rongphar asangho, alangli laso tovar highway, laso krongphli kedam ahut alongle dunjui amatsi atangka chelongledet. Lapen penang an chedamlo, aphi abang ke BJP nangdunjui non, atangka nangpipo pu ta alangliphan chobailo, BJP ta dunjuilo, arleng hai pa. La-an ta atangka chelongle nang. Anke non abang ke hala pu Assam Mala la krongni atovar along ta longle dunjui. Alangli longle dunpo. Amatsi, la CEM interaction program arni, alam rat amei along kali, along kaprek alongsi alangli charjudunlo. Non ephong abang kosonlo ma sar, longle abang ke, longle anam abang ke, mo tovar selam ere chenangpi ma, ma selam le tang chenangpi ma pu chorjudun dok. Amatsi CEM kangchek arong dopik pu. Kesung alam chethandun pulo, kangchek arong dopik pu. Amat aphi abang ke ningduk meme alam, la ingchekdet pen puthot laso ajo abang ke, ahem asor abang chevoijuilo. Kopi koson apot ne chevoijuilo. Jo lapuson atomo ta do. Kipu abang ke na kesung alam chethandun noi pu, hala pu abang chethandunlo kangchek thu. Kopi interaction program lo lake. Lapen CEM interaction program pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen si kapinchong pulo tangte lake party sok alam vangvedet ni. Non ke halabangso amei alongsi APHLC asong aphan kasorsa, komatne kachesong atum aphan ingcham tangho, anihu chiri tangho pu kipupon. Lapen Karbi Anglong Day ahut kasorsa, kopine Council Foundation Day ahut song aphan kasorsa pu, lahai ke le council ke lake BJP akhi kali lake. Council ke le Karbi Anglong rat akhi. Lasi la Karbi Anglong Council pen kebi amei lo pulo tangte party song alam ke ethera ta leledet ni. Ta alangtum palirok ti. Jo lapuson non anta alanglitum lam kepharpon thekthek to na dukpiklang.